Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali sampun mamargi tengan bulan. Yadiastun naenin kapiambeng pangrauh sabeh deres, nanging paiketan saking Disbud Provinsi Bali mastikayang samian seniman sida masolah ring PKB kaping 47 warsane mangkin. Sesolahan seni saking seniman sajebag Bali sampun kaunggahang nglintangin jadwal acara sane sampun kasobiahang ring tengahing kramane. Nanging nampenin pangrauh sasih sakadi mangkin, sakadi sabeh, majanten kahanan punika sida dados piambeng majeng seniman sane pacang pentas. Sakadi ring galah ungkuran, ritatkala gong kebyar wanita saking Duta Kabupaten Buleleng miwah Tabanan, kapiambeng sabeh deres, pamuputnyane galah masolah kalintangin sane sadurungnyane galah 8 wengi, dadosnyane wau ngawit galah 10 wengi. I Gede Arum Gunawan, Kepala Seksi Penyajian dan Pengembangan Seni, UPTD Taman Budaya Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, maosang, nenten wenten seniman sane kawangdeang masolah ring PKB warsane mangkin. Mawinan saking prawartaka, pet prade kapiambeng sabeh deres sampun kasiagayang galah pangentos antuk masolah, tur kawewehin antuk dana pendukungnyane. Pamargi inucap madasar kasumakenan saking Bapak Gubernur Bali Wayan Koster antuk ngicenin uratian pinih becik majeng para seniman sane sampun mapidabdab tur tedun ring Pesta Kesenian Bali warsane mangkin. Jadi terkait dengan kondisi force majeure seperti hujan dan lain sebagainya, kita sudah mengambil langkah-langkah. Pertama adalah melakukan penundaan beberapa jam untuk menunggu cuaca membaik. Nah, kemudian bila mana tidak juga kunjung membaik, kita akan tawarkan opsi pemindahan tempat. Jadi yang semula di outdoor, kita pindahkan indoor. Nah, sekalipun tidak memungkinkan melakukan seperti itu, kita akan lakukan pemindahan jadwal. Nah, ketika kita memindahkan jadwal, tentu nantinya ada dukungan biaya yang akan kita berikan kepada seniman atau kelompok seni yang batal tampil di jadwalnya, yang kita pindahkan jadwalnya ke hari yang lain. Ini bentuk komitmen kita selaku penyelenggara PKB dan di bawah naungan dan bimbingan dari Bapak Gubernur Bali bahwa jangan sampai ada seniman yang batal tampil di PKB, dan semua seniman wajib dan punya hak untuk pentas dengan sajian yang berkualitas. PKB warsa 2025 ngicenin kahanan sane mabinayan saking warsa sadurungnyane, inggih punika indik regenerasi para seniman. Warsane mangkin akeh seniman muda sane tedun ring sajeroning nyobiahang kesenian saking desanipun, inggian nglintangin sesolahan wiadin wimbakara ring PKB kaping 47. Punika mawinan ring sajeroning ngemit gegiras tur cihna sokongan majeng regenerasi seniman Bali, pamrintah ngicenin selah majeng seniman sajeroning nguripang budaya, nglintangin makasenian. Juliana, Bali TV.